Mwahu. Pwehki prokram wet ah pahn patoh nan wehwe, ahi tungoal sakarada en keipweni pohn mwoalen wahu pahn kupwuren Erek Soko en Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalap teikan nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh pil pohnese riei souleng koaros nan Pohnpei, maslikin Pohnpei, oh pil koaros me pahn iang tungoalenki ansou mwahu en karonge Protestant Hour en nan ansou kiset. Rahn mwahu en Krismas oh parakapw ong koaros me pahn patohng sapwellimatail mahsen de kaweid en ansou wet. Maing ko, kumwail ketin kupwure iei emen sapwellimamwail wahnpoaron en Pohnpei sang mwomwohdiso en Pehleng, Patrick Abraham, me pahn pah sapwellimatail mahsen en nan Protestant Hour. I pahn patohwan wadek ong kitail mahsen en Pwuhk Sarawi. Sang nan nein Pohl kisinlikou ong souleng en Rom, Rom iralaud 5, iretikitik 12 lel 21, mahsanih, dihp tepdohng sampah sang rehn aramas tehmen ahpw tialahng mehla. Eri mehla lelohngehr aramas koaros, pwehki aramas koaros dipadahr. Mie dihp nin sampah mwohn kosonnedo, ahpw pwehki ah saikinte kosonned mie, sohte kopwungpe. Ahpw sang ni mwehin Adam lel Moses, mehla me kin kaunda aramas koaros. Ei, pil ong kitail kan me sohte wiahda dihp duwehte Adam ni ah sohte peikiong mahsen en Koht. Eri Adam iei sansalen me pahn pwarodo mwuhr, a ira riemenet sohte duwepenehte, pwehki sapwellimen Koht kalahngan sohte duwehte dipen Adam. Mehlel aramas tohto mehla pwehki dipen mehmeno, a sapwellimen Koht kalahngan me inenen laudsang mehlel. Eri iei sapwellime kisakis me kupwurki ketikihong aramas tohto, pwehki kalahngan en aramas tehmeno, iei Sises Krais. Mie wekpeseng nanpwungen sapwellimen Koht kisakis oh dipen aramas tehmeno. Mwurin dihpo kadeikpe pwarada me mahsanih duwen atail dipan. Ahpw mwurin dihp tohtohie kalahngano me aramas sohte warohng ahneki pil pwarada, me mahsanih duwen atail pwungla rehn Koht. Mehlel me pwehki dipen aramas tehmeno mehla tapiada kakaun. A ia uwen laud en wahn mwekid me aramas teio wiadahr? Iei Sises Krais. Aramas koaros me aleier kalahngan lapalap wet oh pwunglahr ni kalahngan wet, re pahn iang kakaun erein arail mour rehn Krais. Eri nin duwen dihpo ah keriahla aramas koaros, ih pil duwen wiewia pwungo ah pil kasaledekihala aramas koaros oh kihong irail mour. Oh pil nin duwen sapeik en aramas tehmen ah kahrehiong aramas tohto dihp, ih pil duwen peik en aramas tehmen pahn kapwungala aramas koaros mwohn silangin Koht. Kosonnedo wiawihda pwe en kasalehda laud en wiewia sapwung kan. Ahpw ni dihp ah laudla, sapwellimen Koht kalahngan ahpwte laudla mehlel. Eri nin duwen dihp ah kin kakaun pwehki mehla, ih pil duwen sapwellimen Koht kalahngan ah kin kakaun pwehki pwung, ni ah kin kahluwa kitaillahng nan mour soutuk pwehki Sises Krais atail Kaun. Maing ko, nan wasahn kaweid kasalehiong kitail mwomwen dihp ah tepdohng sampah sang rehn tepin aramas oh tialahng mehla. Eri mehla lelohngehr aramas koaros pwe aramas koaros dipadahr. Adam iei sansalen me pahn pwarodo mwuhr. Ahpw ira riemen sohte duwepenehte pwehki sapwellimen Koht kalahngan sohte duwehte dipen Adam. Mehlel me aramas koaros mehla pwehki dipen mehmeno, a sapwellimen Koht kalahngano me inenen laudsang mehlel. Iei sapwellime kisakis me kupwurki en ketikihong aramas tohto pwehki kalahngan en aramas tehmen, iei Sises Krais. Sansal me rahnwet koaros tohn Pohnpei kokounop kisakis ong aramas sohte lipilipil, kompoakepatail, mehn impatail. Eri a Krais me pahn poahsoane sapwellimatail kisakis kan? Maing ko, kalahngan wet me pein kitail sohte warohng ale, Koht pein kupwurehda oh ketikihdohng kitail sang ni sapwellime limpoak lapalap. Sansal me koaros aleier kalahngan lapalap oh pwunglahr ni kalahngan wet pahn iang kakaun erein arail mour rehn Krais. Nan iretikitik 19 kasalehiong kitail duwen sapeik en tepin aramas, de aramas tehmeno a kahrehiong aramas tohto nan dihp. Ih pil duwen aramas tehmeno pahn kapwungala aramas koaros mwohn silangin Koht. Maing ko, sapeik en aramas tehmeno kahrehda aramas pekeussang nan mwetuwelo. Eri maing ko, a iei mwetuwelo me kitail sapwellimanikihki Krismas. Wasa lingan, wasa kaperen, wasa kansenamwahu, sohte nsensuwed. Sapeik en aramas tehmeno ritingada elen dihp tohto. Aramas koaros sohsohkihla dihp. Eri Krais sapwellimanikihda peik unsek pwehn kapwureikitaildohng rehn Sahmo. Met e sohte wehwehki me kitail kak wiewia te dahme kitail kin inengieng. Soh kowahlap. Mark 13:13b mahsanih, a me pahn dadaurete lel ni imwi, ih me pahn mourla. Maing ko, Ipru 10, iretikitik 15, mahsanih, ni Krais ah pahn ketidohng sampah, e mahsanihong Koht, iet ngehi maing, I patohdohn kapwaiada kupwuromwi. Met kak kasalehiong kitail me Krais pein sapwellimanikihda peik unsek pwehki kitail. E ketin peikiong kupwuren Sahmo, sansal me kokohp koaros uhwongete Krais. Oh mahsen en kadehde mering unsek kadehde sapwellimen Koht pilahn en komour rehn sapwellime Iehroso. Wasahn kaweid kasalehiong kitail me ni dihp ah lalaudla, kalahngan en Kohto ahpw laudla mehlel. Eri a dahme mwahu kitail en wia pwehki e sansal me Koht inenen kupwurei kitail? Ni atail sohte mwahngih de patohwan mehkot, a pein ih kasalehiong kitail me kitail wialahr sapwellime ni atail kin pwoson oh peikiong sapwellime mahsen akan. E sou konehng kitail en kidimpene atail kapwunod kan, atail kailong kan, atail peirin kan, atail kahngohdi kan, atail soumahk kan, atail pohnmwahso kan, atail aklapalap akan, oh patohwanohng ih nan sounpwongen Krismas wet, a e pahn uhd kapwurehiong kitail kisakisen wiewia pwung, kisakisen popohl, kisakisen kapai kan, kisakisen ahneki koapworopwor, oh kalaudehla atail pwoson. Sounpwong wet kitail koaros Pohnpei koukounop sapwellime doadoahk en komour me sansal ni ah wiaramasala oh ipwidihsang aramas, ong aramas, oh pwehki aramas. E sou konehng kitail en kaunop dahme Krais kasalehiong kitail ni ah pein ketikihda kahlapau oh en wiahla mehn meirong lapalap ehu pwehn pwainda dipatail kan. Sansal nan wasahn kaweid me Pohl mahmahsanih aramas riemen me sohte duwepenehte ni ara wiewia kan. Tepin wiewia sapwung me kahrehiong sampah nan dihp, oh sapwellimen Koht Iehroso me kapwuredohng aramas rehn Koht. Ihte atail pwukoa en ansou wet kitail en pwoson sapwellime doadoahk ni ah ketin ipwidier sapwellimankihda lokolok mwuledek matalahr oh ketin powehdier mehla ni sapwellime iasada, ketiketier ni pali mwohn en samao oh ketin mahmahsendohng sapwellime aramas akan. Eri duwen dihp ah kin kakaun pwehki mehla, ih pil duwen sapwellimen Koht kalahngan ah kin kakaun pwehki pwung. Pein Koht pahn kahluwa kitaillahng nan elen kohlahng mour soutuk pwehki Sises Krais atail Kaun. Maing ko, iei me sansal nan sounpwong wet. I patohwan kamehlele me kitail koaros sapwellimaniki tungoalenki mour kapw. Rahnwet kitail pahn patpene ni kasalepen popohl oh limpoakpene en souleng pwehn kak wia kalinganpen Sahmo ni ah mahsanih, kumwail popohl oh kumwail limpoakpene nanpwungamwail. Kitail ehukipene Krismas ni kaping oh kasalehda me mour en aktikitik oh karakarahk pwehn wia kilel sansal me kitail kin peikiong sapwellime mahsen akan. Kitail tamataman sapweiken Adam me kahrehiong kitail mehla, a peiken Krais me kapwurei kitail dohng rehn Koht oh powehdier mehla. Ih me kahrehda kitail en peik oh pwoson ih me ketin wiahda doadoahk en komour me sohte pahn pwurehng wiawi, ahpw pahn ketido sapahl pwehn ale irail akan me kin rong oh peikiong sapwellime kosonned akan. Kalahngan oh peren en Krismas oh parakapw mwahu ong souleng en pali koaros nan Pohnpei sarawi wet.